Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave aphan sitame hadi adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum yo jirpo atum pen hadi dak Guwahati along an kejui dam-ikji pu. Lasi Guwahati along kejui dam video si pini a-video along abangke neli nanglitum aphan nangpaklang-ikpo pulo don atum. Non abang nelitum sai keklem adim along pen abang kebar-ikpo pulo jo don atum. Jirpo atum abang ta hadi vang-ik bomlo. Non malom sop pulote nelitum dak pen kebar-ikpo pulo don atum. Jo don atum, nelitum sai keklem adim along atovar athengno alongsi jo. Ingnar evang jo pini ke jo. Finally guys, nelitum pini nangkejui adim along an nanglelo jo. Dak Boragaon, Guwahati along an. Nelitum pini jirpo jirpi atum pen nangkejui jo. Pini nelitum la jirpo jirpi atum pen hadi nangkejui adim lo jo dak Guwahati along. La Swahid Theatre along jo, don atum, non nelitum do ke jo. Guwahati Swahid Theatre alongsi do non ke jo. Jo, a-view langtha don atum jo. Tomon evang he, tomon evang kare ingni he don atum jo. Pini nelitum hadi jirpo jirpi atum pen nangkejui adim lo jo don atum. Koson la, a-view ke langmesen ma don atum jo. Swahid Theatre along don atum jo. Inglong ari. La jirpo atum hadi video selam lalo, reels video, photo ha check-click lok lalo jo don atum. A-view langmesen ma don atum. Ta comment along pachini. Adim ke non si akimi lang masi hadi. Clean pik an jo. Adim ke non mat ke he don atum. Non kaselam tang 90% tanglo, sitame 10% dolang kaselam nangji hadi don atum. Koson lo, don atum a-view ke langmesen ma, dak Swahid Theatre along ke. Dak Guwahati Swahid Theatre alongsi do jo nelitum, jirpo atum pen jo nangkejui-ik pini abangke. Langmesen dei don atum. Adung an pen neli nangpaklang nam-ikpo dei don atum. Nonsi dambom nang jo. Jirpo atum abang aphi si dolang. Aphrang dam nang dolo aphi. Non neli hadi nanglitum aphan hadi adung an pen nangpaklang nam-ikpo don atum dei. Non dam-ikbomlo jo. Koson a-view ke langmesen ma la comments box along pachini tha don atum. Jo, adung an pen tomon evang ingsam dop sa don atum. Jo. Thepik an don atum. Adung pen a-view lo don atum labang ke jo. Thepik an adung pen ke jo. Adim abang ke Boragaon, Guwahati. Nanglitum tame nangjui-ik tame. Langmesen adim ke. Non adap langmesen dei, monit kevang kom ulang. Anerlo along monit dopikpik an don atum. Nangkelang, nangkejui atum dei. Arlo ta kedo damlo jo nelitum. Non arlo view ta nangpaklang nam-ikpo dei nanglitum aphan dei don atum. Interpretation hall lo jo don atum, dak ke jo Assam map ta jo. Ei selam jo Assam map lo lake don atum. Jo. Swahid Smarak. Adung pen ke don atum camera along klang lap un-e mati dei, amatsi camera ta tovar nangvoi titiklo don atum. Adung pen abang thetan mati dei. Arlo view ta nangpaklang-ikpo dei ho don atum. Don atum jo, arlo view lo jo. Lokling. Kelang me hadi don atum. Ground nangpaklang bade nanglitum ha. Don atum. Koson a-view kelang mesen ma don atum, la comments box along pachini tha. Puta yo, video keselam lok lo yo. Aning karong ong lo, pini nangji longpo ma. Hem arlo ari ri te hedi. Lang do jo, don atum. Hem arlo ari ri lo lake. Adim ke pu-an lo don atum yo. Tomon vang jirme hedi. Kadang meso ke adim abang ke. Bang nangji atum vang o jo, don atum. Lahai abang ke he don atum. Assam along history pon an ke hedi daksi pabon-ik laplo jo don atum. La wall alongsi pabon-ik laplo. Assam along a-history do-an ke daksi do-ik laplo don atum. Nanglitum tame mo dak Boragaon Guwahati along nangjuilo pulote, Shohid Smarak Khetra along juilo pulote, Assam history chini ingtung pulote laso arlo si pabon-ik laplo angton ta daksi do-ik laplo jo don atum. Lake alen lo ke pabon, pabon ren lo daksi don atum. Non neli nangpaklangji lake Shohid Smarak statue lo. Lahai lo Shohid Smarak statue ke. Hako ahut Assam along kaprek adet pen hedi aron re pen nangkedothip mate illegal immigration pu. Laso ahut aron re pen nangdothip ajoine pen kachedandun mate kephlung ahut, laso ahut kethidun atum an a-statue lo don atum. Lahai ke Smarak Khetra lo. Don atum, dak abang ke meditation center lo. Ke meditation keklem adim lo don atum jo. Don atum, dak ke meditation center lo jo. Meditation keklem adim lo don atum. Si arum lo jo don atum, dak abang ke langtha don. Dak athaksi arum lo don atum. Phong la chechar-ik apot dei don atum jo. Nelitum nangcheng tovar do chechar. La biar chesun do pulo don atum dei ho. Ajirpo jirpi atum abang hedi nanghong ding biar si, non abang biar chesun lo jo. Angsong arlo pen avi lo don atum. Hong ta chechar-ik apot glass si fitting lap ma hedi. Neli pini a-video lapu-an pading rere lo, mo nanglitum tame nangju-ik tame, adim ke Boragaon, Guwahati, lasi kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.